Hernández. Hay un chamaco que está totalmente mareado, no sabe dónde está parado, denle una pastilla de... ¿Qué te pasa? Hay que darle una pastilla de Ubicatex al Pollo Briseño. Está delirando el muchacho. ¿Por qué? Porque, ¿quieres escucharlo? Por favor. Tenemos las palabras del señor soñador. Adelante. Cuando jugamos aquí el torneo pasado, el estadio estaba casi lleno y es lo bonito, así es como empiezan las rivalidades importantes, ¿no? Con partidos importantes de finales, en finales que te dejo fuera y así es como puede empezar una. Creo que sí se puede decir que hay un poco más de tensión y los focos, ¿por qué? Porque Tigres es el equipo de la década y Chivas es el más grande del fútbol mexicano. Ay, Tigres el equipo de la década y Chivas el más grande. Pollo, ubícate, que nunca hayas tenido la fortuna de estar en el América, donde es el equipo más importante en la historia del fútbol mexicano, el más ganador y el verdadero equipo de la década, no tengas que repartir ahí culpas entre Chivas y Tigres. A ver, sí es debatible de que Tigres es el equipo debatible, de la sí, década. pero el América eliminó para cerrar la década a Tigres, por eso digo. Los últimos 5 años fue Tigres espectacular. Pero no ganaron ningún título internacional los Tigres. Obviamente, el que la Conca Champions. No la han ganado nunca. Sí, ganaron. No han ido al Mundial. No, la que ganaron fue el Campeones Cup. Sí, la nuevecita nunca han ido al Mundial de Clubes. Sí, es cierto. No, pero sí han estado ganando los títulos de liga. Ahora, pues, wow. ese es tema aparte. Estos sí han estado tirando demasiadas flores y me gusta. Qué bonito que Tena diga que el Tuca es aquí, no sé qué, y que el Pollo diga todo eso lindo, que el equipo de la década. Yo lo que quiero ver Goles. es que salgan a jugar y que anoten, por favor, porque los dos están muy a la baja. La verdad que Chivas tiene que 6 puntos y Tigres tiene 4 puntos. O sea, pero al tienen menos que ponerse pilas y eso es lo que quiero ver. Pero al menos las Chivas tienen una racha sin perder. O sea, no han ganado, han empatado, pero no han perdido. Y Tigres sí, no, están jugando bastante mal. Empatitis aguda. Ya que nos encontraste, no nos pierdas. Suscríbete a nuestro canal de YouTube de Telemundo Deportes.